Pherangke atum aphan chorolo, nanglitum dak nelitum arting arong along nangkahumridun, nelitum keklem kedam ladak rong rup kachepangthir program along nangchetongdun aphan apotsi chorolo. Lasi pini nelitum dak keklempon lake, nelitum dak arting bi asanchom atumsi tovar, labangso atovar nelitum kachepangtheilo, athe kangram ekdom ingrampiklo apotsi chepangtheilo. Lasi labangso kapangthei lake nelitum isi cleanliness, laso aphan isi angtheklo. Lasi nelitum hadak, nelitum arong kejut pen dak ako pu arting e ha kejut ansi nelitum panponpo. Lasi labangso kepan lake nelitum kadokave rong isi chelangpetlo. Lapen methang asai, methang ahem akam an che-osi non labangso asai nelitum klemponbomlo. Lasi labangso asai angdeng nelitum kapichun, lake nelitum pichunpon unpo, lapen pichunponpo, non ingdeng isi ansi non damlang, lasi non lomso anate nelitum labangso akam abang pitangponpo. Lasi isi abangke non labangso atovar isi kachoningriponthu abangke KAAC atum aphan sitame isi abirta lo, non labangso atovar Harlong, non labangso atovar Arting to Rupai, labangso kacheleng atovar Arlong keroi dampar pen lok, lasi labangso Arlong aton abangke ton 50, ton 40, ton 30 la ansi kepon. Lasi labangso atovar abangke non phuk-etlo, lapen vakdaklo, lapen henolaplo angton atovar ta. Lasi labangso atovar nelitum kacheselamponji nelitum rong atum ke nelitum ajakong ave. Lasi KAAC aphan nelitum choningrilo, labangso atovar puthot nangkapaselam toi ba nangkapaselamthuji aphan. Lasi nelitum kedamtang hadak Harlong ka-opening ka-ceremony ahut tame MLA Rupsing Teron akehai ta ningjelo, labangso atovar jongsi hingnolo pulote chi-repair thuphit nangji pu alam do. Lasi labangso tame nelitum arjulonglo labangso alam. Lasi labangso alam ateng pen non labangso atovar abang repairing abang non anta itum theklongle. Lasi labangso repairing nelitum non non kelongji aphansi KAAC aphan choningriponlo. Labangso atovar jongsi henolap pulote nelitum keso kedam kevang, keso ke-un-e kachepon jat so pirthe an tame nelitum kasiksak dokokji. Lasi ningthelo KAAC atum labangso a-repairing aphan akam asai angdeng nangpechunpo pusi. Kardom. Jasemet pet lapuson aningkanvang lapuson muster roll lapuson dak vangve lapulo ma, mate rong pen keklem nangkok lapuson aphuthak abang nangli than thekji ma? Muster roll abangke labangso atovar kecheng pen tame nelitum a-muster roll ta non dak Mokoiram to Arting, Arting to Rupai, labangso muster roll abang lahelo pu amonit tame nelitum theklonglelang non amat ke. Lasi ketheklonglelang lone, pilone lone, do-etlo lone, labang neli ta chinidedetlo, seta non ako ke lahai tovar Mokoiram up to ha Rupai, labangso ahor an tame non ingrampik asonsi theklonglo, jongsi muster roll do asonte labangso tovar ta ingthei clean-ji apotlo. Jasemet pet, muster roll, jasemet lapuson le he. Muster roll lapu aningkan ningkan lapuson theklongle pinlang ke dei. Oh, non amat ke theklonglelang, kedamtang anta. Di lapusonsi lason tovar kepan kapangthei pipine lapuson a-muster roll abang theklongle. Amatsi rong pen abang klemthu abangke. Lasi sodak pen nanglitum kopusonsi muster roll lake dak keklem abangphu aphan nanglitum ahin pen koson puji? Jongsi labangso a-muster roll dak Arting lo Mokoiram pen ham dak pine do, labangso muster roll do, labangso tovar aphan do pulote, la tovar tikleng abangke nangchelangsi kemelo, pan phroi, lapusonsi keme. Lasi muster roll do pulote choningrilo alangliphan ta, labangso tovar kapangthei non pu apor ke ingrampik si atovar abang ingram ong te siksak-i langno dak-i si labangso nangkachepangtherverji aphansi choningri. Tangte lapuson aningkanvang ta lapu rong isi pen lapu keklem padoponver lapu lo ma mate? Do, non ladak Artingbi nelitum Presbyterian Asanchom arong along abangke aningkanvang kedamtang ningkan kep bak dopo lapuson keklempon. Rong arlo lapu hemkom kachepangthei pen danglok tovar lapuson ke nelitum klemponbomlo, chepangtheipo. Do, choro te.